Ser frer, ser, dernie fwa nou ti aret lor sa ki nou dir Doua-oul Karb. Dan ninport ki difikilte, dan ninport ki problem, ninport ki tristes, ki sagrin ki tous enn insan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekomann nou pou lir sa. Mem bann sahaba, bann tabi'in, zot rekonet li kom Doua-oul Karb, doua ki ou lir dan moman difisil. Ninport ki fason difikilte ou ena. Nou get li an premie, La ilaha illallah. Sa nou kone, alhamdulillah. Al-Azimul Halim. Ziska ler tou bon. Anfet, kouma dir, ou konn doua la par ker. Me selman, nou konn so klasifikasion, kouma li vini, kifer li vinn koumsa, answit nou get lakonpreansion. La ilaha illallah Rabbul Arshil Azim. La ilaha illallah Rabbus samawati wa Rabbul ard. Rabbul Arshil Karim. Ofet, sa katriem la, li ansam avek trwaziem la, li. Mwa ki'nn kas li, kifer pou nou pa gagn long fraz. Answit, lefet ki Rabbul Arshil Karim, li vinn fasil pou nou memoriz li. Donk, kouma nou ti get li ansam? Kouma nou ti get li ansam, alhamdulillah, la dernie fwa, se doua la, nou pou aprann li lor trwa lalign. La ilaha illallah. Nou esey get so tradiksion. Vedir pena okenn divinite, la ma'boudun bihaqqin. Pena personn ki mo kapav amenn li kom enn ilah, ki mo bizin adore, exsepte Allah. Nou pe koz linisite d'Allah. Al-Azimul Halim. Al-Azim, le grand, nou pou explik li, inshallah, la. Al-Halim, nou amenn li dou isi, bazan lor sa ki nou finn pran konsernan pasians ki li pran avek nou. La ilaha illallah Rabbul Arshil Azim. Parey, pena okenn ilah, pena okenn divinite, pena okenn ma'boud bihaq, exsepte Allah, Rabbul Arshil Azim. Limem Rabb de sa tronn ki bien gran la. La ilaha illallah Rabbus samawati wa Rabbul ard. Pena okenn ilah exsepte Allah, limem Rabb bann lesiel, Rabb later, Rabbul Arshil Karim. Bann dir sa trwa Rabb la vinn ansam la. Ser frer, ser, reget doua la devan nou aster. Premie kiksoz, nou pou trouv dan tou le trwa fraz, ena la ilaha illallah. Nou proklam linisite d'Allah. Vedir nou pe rekonet ki ena zis Allah ki merit ladorasion. Donk, de la, pena, nou dir bien, pena pli gran kiksoz ki enn dimoun kapav rapros avek Allah, exsepte ki li proklam, "O Allah, to tousel ki ilah, to tousel ki merit ladorasion." Sa fraz la, la ilaha illallah, se larezon kifer Allah finn anvway tou bann profet. Kifer? Pou tir dimoun depi ladorasion ot ki Allah, fer zot vinn dan ladorasion enn sel Rabb. La ilaha illallah. Sa bout la, kouma hadis ki trouv dan Tirmizi, kan Mousa alayhi salam ti dir, "O Allah, ansegn mwa enn parol ki mo pou lir li pou mazinn twa." Kan Allah subhanahu wa ta'ala ti dir li, "O Mousa, dir la ilaha illallah." Mousa alayhi salam dir, "O Allah, be tou to bann serviter dir sa." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Mousa, si to pran la ilaha illallah, to met dan enn balans, e to pran sa set lesiel la ek so later, to met dan enn balans, la ilaha illallah pez pli lour." Sa fraz la, li pez pli lour ki sa later la ki li pe kontenir avek so set lesiel. Donk, nou koumans par proklam so linisite. Deziem, Al-Azimul Halim. Se de non. E touletan, ser frer, kan ena de non, sakenn individielman ena zot meaning, ena zot signifikasion. Answit, kan ou met zot ansam, zot gagn trwaziem signifikasion. Ena de non devan nou la. Sak non ena zot signifikasion. Answit, kan ou pran sa de non la, ou met ansam, ou gagn trwaziem signifikasion. Nou gete Al-Azim. Azamatullah, se kwa? Azamatullah, se grander Allah atraver tou bann kiksoz ki li'nn kre, ki li'nn fer, ki li amene. So grander koumsa. Get sa lesiel la. Konbien tan li pe tini san kolonn? Kisannla ki'nn kre sa? Allah. Ou trouv grander Allah? Get sa soley la. Get sa lalinn la. Get noumem, nou, insan. A linteryer de nou, nou sistem. Kisannla ki'nn kre sa? Ou trouv grander Allah? Samem ki nou dir, Subhana Rabbi al-Azim. Gloire à toi, ô mon Rabb, le grand. Gran dan ki kitsoz? Dan tou saki to'nn amene dan lakreasion, dan tou saki to'nn fer, tou a laperfeksion. Al-Halim, ki ofet le nom ki avek nou, se selwi ki li pran pasians lor pese de so bann serviter, malgre ki li kapav trap zot. Non, li pou demann pardon. Li pou demann pardon. Sa ki vedir Al-Halim. Allah pa prese. Pese ki mo pe fer aster la bien grav, kouma mo sorti, li pa blok mwa. Non, kapav ziska taler mo demann pardon sa. Li donn nou sa letan la. Sa Al-Halim. Donk, le de ena de signifikasion. Enn la lor so grander, enn la lor so kalite ki li les insan, so bann serviter, letan, li donn zot letan pou erer ki zot fer. Kan nou pran toulede, nou met ansam, ki li vini aster? Ser frer, enn dimoun ki ena enn grander parey, dimoun nou pe koze la, insan. Sa kiksoz la, kouma nou dir, li ena pouvwar. Kan enn kikenn gagn pouvwar, kouma ou fer enn erer ar li, ki li fer? Li met ou deor direk, li. Non, erer mo pa aksepte. Non, non, sa kalite kiksoz inakseptab, sa inakseptab. Fer kikenn ranplas li, fer li al kontign aprann. Sa kan mo pran plas la, ha? Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li Halim, pa dan febles, parski limem Al-Azim. Donk, malgre ki li ena tou lotorite, li ena tou grander, malgre sa, li pe donn nou nou sans pou dimann li pardon, wi, non. Li ti kapav fini trap nou selman. Deziem, si li ti zis Halim, li pa Azim, ki nou ti pou dir? Li pe les nou ale lakoz li pa kapav trape. Ena dimoun, li kapav Azim. Dan ki sans nou pe dir la, li kapav ena pouvwar. Me selman li pa Halim, kouma ou fer enn erer, li met ou deor. Ena dimoun, li kapav ena kalite hilm dan li. Vedir li ena pasians. Vedir li donn ou sans boukou fwa dan travay. Parski li pena pouvwar met deor. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li zwenn sa de kalite la, wi, non? Li zwenn sa de kalite la. Me malgre sa, li kontign donn nou sans. Pa krwar Allah pe donn nou sans lakoz li pena kapasite pou trap nou. Li ena li, parski limem Al-Azim. Me malgre sa, tan ki nou konn so grander, anmemtan nou konn so hilm. Tan ki so grander pli gran, li pli fasil li trap nou, wi, non? Tan ki li pa pe trap nou, vedir so hilm pli gran, wi, non? Get kouma sa de nom la mars ansam. Tan ki so grander pli gran, so pou trap nou pli fasil, wi, non? Donk, si li pa pe trap nou, an dot mo, so hilm pli gran ankor, wi, non? Li ale mem koumsa. Tan ki so grander vinn pli gran, so hilm vinn pli gran. Sa Allah. Aster kifer li inn amenn li dan sa premie fraz la, dan sa dua la? Parski kan mo'nn rekonet Allah pli gran, an dot mo, ki dua sa? Dua traka, dua sagrin, dua tristes, dua problem. Be to ena enn Rab ki Azim, to problem ki ete devan li, tipti. To traka ki ena devan li, tipti. To difikilte ki ena devan li, tipti. Kifer? Parski limem Al-Azim. Donk, kan mo'nn kone ki mo ena enn Rab ki limem Azim, tou traka ki mo ena, ki ete devan li, tipti. Kifer inn amenn le nom Halim aster? Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Pena okenn musibat ki tous twa, exsepte sa ki to lame inn fer. An dot mo, mo pe rekonet la, mo bizin fer enn erer pou mo dan sa difikilte la, wi, non? Mo bizin fer enn erer la. Mo servi sa nom la Pou dir li, malgre mo kone ki mo'nn bien fer erer pou to'nn trap mwa la, me mo pe demann twa pou retard sa trape la. Donn mwa ankor sans. Tir sa difikilte la lor mwa. Lakoz sa ki sa nom la vini. Parski le nom Halim, li sa nom ki malgre li kapav trape, li kapav, li donn sans retarde li. Me o Allah, la, sa difikilte ki mo ete la, mo kone mo'nn fer erer la. Mo pe kone mo'nn fer pese. Me to Halim, twa. Me donn mwa ankor sans. Tir mwa ladan aster. Sa se premie fraz de sa dua la. Donk, dimoun la, li bizin konpran sa de nom la ki fer vinn ansam. La ilaha illallah al-Azim al-Halim. Deziem ki vini, la ilaha illallah. Touzour nou ramenn linisite d'Allah. Al-Arshil Azim. Rabbul Arshil Azim. Ok. Nou pe koz lor kalite Allah, be la Arsh ki vinn fer la? Ser frer, nou pas lor la rapidman, malgre ki, alhamdulillah, plizier frer oubien noumem, nou fer isi ansam. Esey reflesi lor grander tronn Allah. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Koursi Allah, koursi, so koursi, li ramas bann lesiel e later. Vedir si sa koursi, sa lesiel later, li ramas li ladan, li ramas li ladan. Koursi sa, li ramas li ladan. Lesiel later kote la, li dan koursi la. Vedir nou kot nou ete? Nou perdi laba. Parski pa zis nou ki ladan la. Set lesiel later ladan la. Wasi'a kursiyyuhu as-samawat. Tou le set. Pa as-sama, as-samawat. Tou le set. Wal ard. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa koursi la, ki ena set lesiel ladan, ena later ladan, konpare a tronn Allah, li koumadir enn bag ki to'nn kit li dan enn dezer. Konn enn dezer? Pa pe dir ou laplenn foutbol la. Pa pe dir ou konbien pez, konbien arpan. Pa pe dir ou Lil Moris. Kone sa lil la, li perdi dan Sahara. Kone apel li perdi? Kone apel enn dezer, met enn bag ladan. Sa konparezon koursi avek tronn Allah. An dot mo, kot nou ete aster nou? Sa dezer la, tronn. Sa bag la, koursi. Alinteryer de bag la, ena set lesiel later. Lor sa later la, mo dan enn lil ki apel Moris. Mo dan enn distrik ki apel Port-Louis. Mo dan enn landrwa ki apel Vallée Pitot. Mo dan enn plas ki zis mo de pla lipie ki'nn pran. Pli gran plas ki mo kapav pran lor later, se kan mo pe dormi. Aster si to dormi kouma, mo pa kone. To pran pli boukou plas. Me sinon, kan to'nn dormi, to'nn ramas twa, sa enn pli boukou ki to kapav pran lor later la. Frer, ki nou reprezante konpare ar sa koursi la? Si sa koursi la pe perdi dan Arsh, ki nou konparezon ant nou ek tronn Allah? Letan nou regete aster, la ilaha illallah, Rabbul Arshil Azim. O Allah, kreasion ki pli gran, tomem so Rabb. Vedir tomem ki'nn kre li, tomem ki pran li kont, tomem ki protez li, tomem ki donn faver, tomem Rabb sa pli gran kreasion la. Get mwa kouma mo ete enn miniskil dan tou lakreasion, mo enn parmi. O Allah, be to kapav ed mwa? To kapav ed mwa? Si tomem sa gro tronn la la, tomem sa Rabb la. Be o Allah, get kot mo ete mwa. Li kapav ed nou, wi, non? Lakoz sa inn amenn tronn la. Pa'nn amenn tronn la, exsepte pou mo reflesi lor so Rabb e non pa lor tronn la. Mo servi tronn la pou mo resi konn so Rabb se kisannla. Letan mo'nn fini avek pli gran kreasion, de la mo desann avek trwaziem. La ilaha illallah, Rabbus samawat, wa Rabbul ard, wa Rabbul arshil karim. Ou fini konn dua la par ker la, alhamdulillah. Premie, Al-Azimul Halim. Ou'nn konpran par la ki fer. Deziem, Rabbul Arshil Azim. Alhamdulillah, ou'nn konpran ki fer. Parski nou koumans par si gran kreasion la koumsa, e so Rabb sa, me mwa kalite perdi, mo'nn perdi ladan. Letan ou vinn dan trwaziem la, la ilaha illallah, Rabbus samawati wa Rabbul ardi wa Rabbul arshil karim. Aster le trwaziem la, parey, nou rekoumanse, nou redir, Pena okenn ilah exsepte Allah, Rabbus samawat. Sa set lesiel la so Rabb. Li finn vinn tigit pli fasil pou mo aksepte aster, parski limem Rabb de tronn la. E dan tronn la, nou konpran konparezon avek so koursi. Rabbul ard. Wi. Reamenn Rabbul arshil karim. Kifer reamenn tronn la ankor aster? Kifer reamenn tronn la? Parski li sifi lao inn servi li enn kou, me lao inn servi lor so grander. Isi inn servi lor Al-Karim, la zenerozite. An dot mo, pe fer nou kone Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki ena sa kalite tronn la, dan so bann kreasion, li kapav fer zot vinn zenere. So bann kreasion sa. Isi, lemo Karim, li enn adjektif pou lemo Arsh. E pourtan, enn tronn ki pou kapav donn nou. Li pou kapav donn nou, non. Me selman, Allah pe dir nou ki li zenere, dan ki fason? Zis pou mwa konpran, si pli gran kreasion la, li zenere, be so Rabb ki kalite pli zenere li? La ki mwa konpran, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sertennman to Rabb, li Hay e li Karim. Li onte ek li Karim, li zenere. Li onte kan so serviter lev lame demann li pou retourn sa de lame la vid. Kot sa zenerozite la vini la? Si so tronn zenere, kisannla bizin pli zenere aster? Donk, si to pe fer sa dua la pou sot dan to problem, zenerozite de tronn la, si li ti ena kapasite, si li ti pou tir twa li. Be pa ar tronn ki nou demande, avek Rabb tronn la. Be Rabb tronn la, li pli zenere li, wi non? Be li pou tir twa ladan, wi non? Sa trwa fraz la, dan ninport ki problem, ki difikilte ki ou pe fer fas, La ilaha illallah al-azimul halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Konbien segonn inn pran, frer? Letan ou reflesi lor so signifikasion, eksepte ou trouv, eski mo dan problem, oubien Allah inn fer mwa tom dan sa problem la pou mo rekonet so grander, pou mo rekonet grander mo Rabb? Sa dua la, kouma nou finn dir, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li kom dua kan enn dimoun li dan difikilte. Nou pran de dernie verse avek nou pou azordi. Allah subhanahu wa ta'ala kouma dir nou dan sourah 35, "ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا." E si Allah subhanahu wa ta'ala ti pran bann dimoun pou sak kiksoz ki zot fer, pa ti pou res okenn et vivan lor later. Vedir pou sak pese ki enn dimoun fer, Allah trap li deswit. Frer, pa ti pou res personn lor later. Sa ki pe koze la, sa ki pe ekoute, sa ki ti, tou ti pou fini ale. Me Allah pa fer koumsa ar nou, li. Ki non ki fer nou kone ki li pa fer koumsa ar nou? Parski limem Al-Halim. So hilm donn nou letan pou repantir. Li pa trap nou deswit. Li pa trap nou deswit, e se pou sa nou gagn li preske parey dan sourah Nahl, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Si Allah ti trap nou pou sak zolm ki nou fer, pa ti pou res okenn dimoun lor later. Me selman se limem ki retard sa ver enn dele ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone, e sa li pa pou vinn ni an avans, ni li pou tarde. Li pou vinn dan so ler sa. E sa li pou vinn dan so ler. E dernie verse, ser frer, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sourah Al-Ahzab, "والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما." Sa bout la, nou bizin fer bien atansion. Se kwa? Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Allah kone ki ena dan to leker. Dan nou tou nou leker. Ki vedir sa? Kone parfwa kan nou fer enn kiksoz, vreman o fon de nou, nou regrete, nou sagrin. Allah subhanahu wa ta'ala, so konesans, li kone ki ena dan nou leker. Donk, kantite regre ki nou ena dan nou leker, li kapav fini pardonn nou. Me ena dimoun li fer pese, sa pa tous so leker ditou. Sa pa tous so leker ditou. Me kan ou get li, fer dwa Allah pardonn mwa, hein? Fer dwa Allah pardonn mwa. Me selman so leker pa sa selman. So leker pa prezan ditou. Nou pran li dan enn lot fason. Demin ou kapav kotway enn personn, bon dimoun, lakrem, li koze dimil koule, mo dir ou. Ou dir sa kalite bon la, ou pas biskwi lor li, kapav krwar ou dir ou gagn karamel. Extra bon dimoun, mo dir ou. E ou get sa malad ki li'nn gagne la, hein? To konn zis so laparans, to pa konn dan so leker ki ena sa. Allah pa inzis anver personn. To konn zis so laparans andeor. So andan, to pa pou kone. Si Allah subhanahu wa ta'ala inn fer enn kiksoz koumsa arive, kone Allah pa inzis. Donk, mo pa kapav dir, e pourtan get entel kouma ete, sa kalite malad la, zot pa gagne, kan tandi get sa frer la. Pa lakoz to estim li, vedir li oblize, Allah pa ti donn li, non. Parski imazinn bien, Allah konn ki ena dan nou leker pou li donn nou oubien li priv nou. Dimoun li konn zis par laparans. E inshallah, lot semenn, ser frer, nou terminn avek sa nom la, par nou get kisannla ki ena plis pasians lor bann tito ki lezot fer li. Vedir kisannla ki bizin ena plis ilm. Bazan lor tito ki bann dimoun fer li, kan nou pe dir tito la, dimoun la dir bann parol, fer bann aksion, kisannla ki ena plis ilm, de la nou reflesi, definitivman, se Allah. Se Allah. De la nou al reflesi, si anver bann lezot koumsa, o Allah, me kanmem sa, nou ankor ena krwayans dan twa. Donk, kan nou dan difikilte, kan enn krwayan, enn mizilman dan difikilte, tir li. Donn li sa letan repantir la, pa trap li pou sa erer ki li finn fer la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.